droższych rzeczy to jakoś jest kiepska. Nie wiem, może jak się tam kupi takie naprawdę markowe coś za majątek kupują. Tych samochodzików w Łajbie kupiły, no ale No nie tutaj. patrz, ksenony ma założone. Dobrze idzie. Mniejsze wychylenia czy tak bardziej ekstra? Ja nie po prostu. Jest, nie? Te wszystkie zastrzały pozakładać bez Na zawodach no to trwało, ale najgorzej to było już po zawodach, gdzie się kończyły przeważnie, tak w południe koło pierwszej się kończyły, wszyscy się składają, plus człowieka podleci, nie? A to trzeba to może A składać. on oprócz zastrzałów jeszcze odciągi też ma? Też, Też? To jest pół biedy, jak to gdzieś na stole, to jeszcze tak, a jak na dole trzeba się nachylać, co to na dole, to Ale raz pan pogubił, nie? Mówi pan, że na zawodach? nie dowiozłem, nie przywiozłem.